Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel as we pray the Jubilee Prayer. Siklotang po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mas na nioi ka kung kapal
Ing espiritu na ning Ginoo at yuka na ako. Uling pinili na ako bang ipanaraling maya pabalita karing pakakalulu. At ing pangayat busda ring mayayalipit. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kapigaganakan kang San Antonio, meto nga abot. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kaya kayungan. At kaya kante mo rin. Sisisyan tala din kaya katamong kasalanan at manyawad tamong kapatawaran king Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Iagkas tayang ining miyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad. Uling may kasala kumbina king isip, amano at dapat at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na katasa na king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, inaus me San Antonio, ban isakwiling yatu at magsilbi kang magdilidili, libutad ning disyerto, kapamilatan ding kayang panalangin at alimbawa, mabiyasa kesanang misakwil king kaming sarili, at lugod keka baboring sablang bage. Iti adon mi king kapamilataning ginoming Hesu Kristo anak mo, mabibye at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't kinsulat ka rin Ebreo. Manatili po hanggang ngeni, itang pangako na nin Diyos, tungkol kin pamaglob at pangaras kilugal ning kapag nawan asasadyana. Inyamingat tamo po ang ating kaya kayo, ami pagkaitan kin pangakong ita. Uling kalupa rin piponpunan tamong, dimdam tayo mo naman ing maya pabalita. Dapat ila erepe kinabangan ing amanong dimdam daw, uling ere penwalan. Dapat itamo ating kapanwalan, itamo ring milubkilugal ning kapagpainawan, agpangking sinabi na mo rin ng Diyos, king kamwako, pinyumpakula, kapilan man, elamilov kilugal, ning kapagpainawan, asidya ko karela. Sinabi na iti, bistaman din kayang dapat, mayari na lakanita pang lelangan ne ingyato. Uling king metong ng dake ning kasulatan, anti kanini ing masasabit tungkol king kapitong aldo. King kapitong aldo, pepay nawaya in Diyos, king sablang dapat na. Itimurin, ring ing mababanggit pasibayo, kapilan man, elamilov kilugal na ning kapay nawan, asidya ko para karela. Inyasa, pigisan ng tamo yung sablang agyutam,
batang milob at manakit kapag painawan kisiping na nin Diyos. Ninuman sa kaya katamo, eya makyapos, kimpaman niya lansang da, bang eya may pahamak kalupara. Ingamano, ninggino. Salamat, King Diyos. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Itang sablang dindamtana at abalo, at turuda ring pipempunan tamo, etamo sukat lilihim, karing kekatamong palipi, nune sukat tamong ilipat, at sabyan karing tutuking dai, ing sikana ning Ginoo, ading makapagmulalang bagi akeyang depatan. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Kanita abaludala naman, ding tutuking dai at patina ring payintungol a palipi. Ilaman iturudo karing maging anak da. Kanita king Diyos, ibilira ing tiwalara, ating dapat ning Diyos, kapilan man era kalingwan, nunetupad lang parati, king keyang kautusan. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Kanita ela mangari karing karelang pipumpunan, king Diyos, aela maging masyas abuntok, at laing mapaglaban, laying matatag manalig king Diyos, laying manatiling tapat keya. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nungeni damdaman niyo ing kayang siwala, eko sa magmasyas a puso. Alleluia, alleluia, Inggino manatiliya kaya kayo. at keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kalabas ding mapilan ayaldo migbalik ya i Jesus king Capernaum at mi kalating balita king ya at tsubale. Inya mi tipunla ring tutong dakalataw. Sabyan pa ela mi pagyu agyang tulid ning bale. Kabang aralanong Jesus ding tao. Detang de ing metong aparalitikong bubuat da ring apat katao. Ere alapit kang Jesus, ulining keraklan da ring tao. Inya bikbak de ing bubong ning bale king tulid na. Inyang mekabusbus na lang pidalanana, bebare ing pagkeran anong nuya makakera ing paralitiko. Inyang ikit ng Jesus ing maraguldang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiko, Anako, mi patawaran la ring kasalanan mo. Ding mapilan ay eskriba apakaluklok ka rin ngara king lubda. Bakit makanyan ing sasabyana ning taong ini, kalapastanganan king Diyos siya na, ewari ing Diyos mong bukod ing malyaring mamatawad kasalanan, tambing ng balong Jesus ing atsuking pilubluban da, inya nga nakarela, bakit mimisip kayong makanyan? Sanoing mas mayan sabyan king paralitiko, mi patawaran la ring kasalanan mo, o ing sabyan kaya, talakad ka,
idalaming kekang pagkeran at saka kalumakad. Patutuanan ko ngeni ke kayo, king kete king yato, inganak ning tao at inyang upayang mamatawad kasalanan. Ngana king paralitiko, talakad ka, idalami ing kekang pagkeran at muli na ka. King akakit daring sabla, tinalakad siya, kanita mo rin ing paralitiko, biwat ni ing kayang pagkeran at mekoya. Mga pamulalalangan at migmulang minye kapuryan king Diyos, ngarang sasabi, kapilan man eta paikit ing makanyan keti. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kekaw, Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Amo. Ing kasalpantayanan tamo, malyari ning iligtas, ing meto nga tao, o iligtas ding aliwang tao. Our faith can save others. Meto nga pagtakan ko, o naman pagtakan, nune lalawen, may amasamas, anyang ikit ng Jesus, king bubwat de iting lalaki, ring apat akataw, binusbusla king bubong, baryamong ababa, nga na ning ebanghelyo, inyang ikit na ning apong Ginoo, ing karelang kasalpantayanan. Aliwa itang kasalpantayanan na ning paralitiko, nune itang kasalpantayanan da retang mamwat kayo. King misa, maralas tamong sasabyan, balang magmisa tamo, emo sana lalawen ing kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan na ning kekang iglesia, ing papalawe tamo king apong Ginoo, aliwa ing pansarilitang kasalpantayanan. Nune ing kasalpantayanan collectively ning Santa Iglesia. Mapalyaring iti ing kasalpantayanan ning Santo Papa, kasalpantayanan daring kay katang obispo, kasalpantayanan daring kay katang pari at madre, kasalpantayanan daretang taong mamwat kay katamu susuporta kay katamu. Oy ting pilit tang papalawe king apong Ginoo, at oy ta ing akakit na, inyang ikit na ing karelang kasalpantayanan, inulo ni ing paralitiko. Lapit tala ding aliwa king apong Ginoo, balang kumayap, akit na saning Ginoo ing kekatamong kasalpantayanan, antimong kayang balayan. Talakad tamong ngini at manalangin king malugod tangib pa, amit mong ganakang makiramdam king panalangin ding kayang anak, nga tamong makibat, Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalog ing adwan mi. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing adwan mi. Para king maglakbe iglesia, banding kayang galame, manatili lang patutu, king pakalulu at ganakaning Ginoo, karing sablang komunidad. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing adwan mi. Para karing pamuntok ding bansa, bang maging makabuklat la pilubluban, king karelang kasuyuan at dapat, para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing adwan mi. Para karing kayanakan, bamibyebye lang dakilang pamibyebye, agpang karing dalan na ning Ginoo,
at iagpang karing pamamaralan na ningyato, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, tingiran mo, ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub, ingaduan mi. Para King kaya katamong komunidad, nung makanano tamong tinanggap, mga santing abage-bage, iba't King Diyos, makanyantalan naman sanang idake, ring kayang kalam, karing kapuspalad, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, tingiran mo, ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub, ingaduan mi. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, tingiran mo, ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub, ingaduan mi. Ipa, italakad mi ingke kang kayarian kilubmi at pagkaluban mo keng pusong masampat kikilala banketa at alastas mi ingke kang kaburian at daptan itang kekang ikatula itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape, adaraon mi keka. Tinapeng bunga ning gabun, at pipagalaning tauban para ke kami, magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka. Alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo ngeni kapatad bandeting kekatang daon, matanggapla arapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo, iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ni Kaya Lagyu, king kaya katamay ka sa plala at mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang king kekang plano para king kaligtasan, memili at tinuldukang pari ban sumuyo king kekang balayan, king banal mong altar. Kapamilataning upaya niting sakramento, ing karelang kasuyuan bilang pari, kalupa ng San Antonio, parati mo sanang ikatula at magdalang manatiling kapayapan king kekang kapulungan, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu manatiliya kaya kayo. At keka ang timuri. Iyat nayo ring pusuyo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, ing ligaya ring santo, ligaya mo munaman, potang parangalan mi ing karelang merito, parangalan mi ing sarili mong kalam, king biera keti king yatu, dirinan mo king atularan mi,
king pamakisamak da karin banwa, ipagkalob mo ke kami ing karelang pamakikaluguran, karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo keng sikanan at kambilan, iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da kesa ng sumulong king tagumpe, ban makirake karela, king korona, ningalang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi, ulinita kambering sa blangkoro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mitmuyeng banwa, ating labot kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuanging daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuanging daratang, king lagyo, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuanging daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuanging daratang, king lagyo, ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayen king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lugking pamaylas at kamatayan kinuwani ing tinape at pepasalamat siya keka pirasune. Binyene karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti kongan at kananye. Iti ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan niya iting tinape, potang iminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan, ke kami ang papasyag, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ini gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Darawon mi akeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad harapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba mi namang pagamuha mo, ikami ngansalang misulusulo king katawan at dayang Kristo,
tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Ban miganap yaking lugod, kambening kay kaming Santo Papay Francisco, ring kay kaming Obispo Florentino at Pasiano, yapong Noli, yapong John Paul, yapong Mark Anthony at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering Apostol, San Antonio at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. Amen. Ngini manalangin tang mitmong kapanaligan, king iba karingamanong likwaning Ginoo kay katamu. Ipami at sukabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lubmo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami ring salami keka. Anti ing pamamatawad mi karing may kasala kay kami. Mangay mo kay Saul king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alanangga. Ing tutuking panalangin, yay nga manuan kunan din. O Ginoong Hesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me at bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At keka antimurin. Pakit taming mikakametong tamu king kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluan mo mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato. Ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayawos king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap keka, tapot yagkas me nga mano mo, kumayap na ako. Ipa, papagbanalan mo king katutuan. Nung makanano mo kong tinubod keti king yato, makanyan kula namang tutubod keti king yato.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang sakripisyong darawon mi at tatanggapan, munyebye karingkekang pari at king kabilugan mong balayan. Papanatilyan mong makayagom king kapamilataning metong alugod, aalang kapupusan at gawan mong karapat dapat kayanib ning kekang kayarian. Itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo, At kekan timurin. ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos, sa malugod ming ipa, bendisyonan ming balang metong ke kamingeni, miyabe-yabe, pasiknangan mo sana, ing kasalpantayanan mi, bamilang atayid ding aliwa keka at miligtas langan. Bendisyonan mo ring sablang mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, pakayapan mo sana. Itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ding ke kayong kaluguran king biye, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.